Good morning, my dear brothers and sisters. Please kneel and let us pray the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were able to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas mian sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalanggibo, asin ngunyan na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padago sa an labilabing pag-init kan kinaban, huli kainin lalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtukakan bulkan asin iba pang natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran, kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa piligrunin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin ka na aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satong pagpamibi, isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intention. For the gift of life, dulot ni Jusel Asaytuno. For the gift of life of Helen Nicholson, dulot ni Ludi. Thanksgiving man kan Asusano family for passing the exam LPT March 2026. Dulot ni Sugar May Bongkodin. Thanksgiving man kan Medina family for the gift of life and birthday blessing of Zoraida Cervantes from Chane and Chu Jun.
for the gift of life and birthday of Marie Celeste, offered by Tess Sanyosa. Mga special na kahagadan, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosy B. Asupardo Cantara and family. For prometric exam for midwife, dulot ni Jonabel Magtangob. For successful operation and safe healing of Susette Yuson, dulot kan Reganit family. Special man na intensyon ni Henry Binos. For good weather, safe travel, and good health of Vale family, dulot ni Ann Vale. Special man na kahagadan ni Faye Penetrante, ni Rosa Tangli, ni Jacqueline Rose Tanyada, ni Christine and Daniel Napili. For successful surgery of Mark, dulot kan Balieta family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag ni Froilan, dulot ni Rosy B. Asupardo Cantara and family. Para sa kalag ni Eduardo, dulot kan Mendoza family. 9th death anniversary of Ruben, dulot ni Lian Rico Obal. Para sa kalag ni Elena, dulot ni Marites Astillero. Para sa kalag ni Luis, dulot ni Meg Los Baños. Para sa kalag ni Joel, dulot ni Joyce A. Sarsa and family. Cesar 40th day anniversary, dulot kan Austero family. Vicente, Elena, Melton, Antonio, Maria, Jose, Josefa, dulot ni Tess D. Elena death anniversary, dulot ni Tess D. asin kan sa iyang pamilya. Amador, Cecilia, dulot ni Marikit. Titus death anniversary, dulot kan Balana family. Elizabeth, Sosimo, dulot ni Ian. Para sa kalag ni Pablo, dulot kan Malate family. Para sa kalag ni Gregorio, dulot ni Irene B. Palmes. Para sa kalag ni Elena, dulot ni Nilfali and Feliz Bara. Para sa kalag ni Ruben, dulot kan Armario family. Sa liwat Diyos maray na aga mga tugang matindog na paanggabos sa pagpoon kan Santa Misa. Sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Diyos, sin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Matugang puuntaan sa makasalan, tangan ay magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadji ako, Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles at Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamili sa kagurangan ng Diyos. Mayrak man lugod sa tuon, Diyos na makakaman,
asin pagpatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos, namibig kami, nahuli kang grasya, nin pagampon. Binuot mo kami na magimangaki nin liwanag. Warasan na da kami matahuban, kandiklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Huli kay Kristo, karang niyamo sa imong aki, kay babang nababuhay asin nagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataram. Ginuno sa libro ni Propeta Amos. Hinanguganing doan mga tataramo na ini, na sinabi ni kagurangnan laban sa Indo, mga aki ni Israel. Laban sa bilog na pag-arakian na sa kuyang kinoa, hali sa daga nin Ehipto. Kamusa naan sa kuyang pinagmidbid, sa gabos na kapag-arakian sa daga. Kaya papadusahan ko kamo, huli sa gabos nindong karatan. Magsabay daw sa paglakaw ang duwa katawo, kunda ininda pinagkaulayan. Mag-uungal daw ang leon sa bukid, kunda isyanin hinihipa. Minaungal daw ang ugbon na leon sa iyang lungib, kunda ing nadakop. Nalilitag daw ang gamgam, kunda inin pagkati. Minapitik daw paitaas ang litag, kunda ini nasisiod. Bako daw natatakot ang mga tao sa syudad, kun pinapatunog ang trumpeta. Magkagawa daw nin ano man nakaratan sa banwaan, kun bakong tugot nin kagurangnan. Haros tadai mayo nin ginigibo ang kagurangnan, na dainin ipaisi sa iyang mga surugoon, ang mga propeta. Kung minaungal ang leon, si Isay ang daim natatakot. Kung magtaram ang Diyos na kagurangnan, si Isay ang daim maghula. Ipinadara ko sa Indo ang kaurasaan. Arog kan pagtunawa ko kan Sodoma asin Gomora. Nakabaing ka mo sa apos na inagaw sa kalayo. Alagad day ka mo nagbalik sa ko, olaynin kagurangnan. Kaya iyo ini ang gigibuhon ko sa imo Israel. Asin hulit ako ang magibo kaini sa imo, magaandam ka sa pagsabat sa imong Diyos, o Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pasunoda ako kagurangnan sa imong katanosan. Pasunuda ako kagurangnan sa imong katanosan. Pagkaagang amay madadadang mo ang sakong tingog. Huli tadai mo ikinakaugmaan karatan o Diyos. Ang tawang maraot dai makakadanay sa kataid mo. Dainin mapaabaw-abaw na makakatindog sa atubang mo. Pasunuda ako kagurangnan sa imong katanosan. Ikinaungis mo ang gabos na minagibunin kan katampalasan.
Linalaglag mo ang gabos na nagtataram nin kaputikan, an mga magkidugo asin mga madaya, ikinang kaungis nin kagurangnan. Pasunuda ako kagurangnan sa imong katanosan. Alagad, huli tadakulaon ang sa imong pagkaherak. Ako makakalaog sa imong harong. Magsasamba ako sa simbahan nin sa imong kamahalan. Daraan dakulang galang sa imo o kagurangnan. Pasunuda ako kagurangnan sa imong katanosan. Matinog na pa ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naglunad si Jesus sa sakayan, sinan sa iyang mga disipulos, nagiba sa iya. Madaling uminabot an makusugo na doros, malangani taan sakayan, day na may nahihiling sa tahaw kan mga alon. Alagad si Jesus natuturog. Dinulok siya kan mga disipulos sin pinukaw, kagurangnan walay ninda, nalulunod kita. Nagsabi siya sa inda, tadaw ta natatakot kamo, mga kulang ang pagtubod. Nagtindog, sinawayan doros, saka andanaw, asintulos naglinaw ang panahon. Ang mga tao nagalas, sinagapot, sisay ini, na kinukuyog, maski kandoros, asin dagat. Maray na bareta, kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. pinapailing sa Ebanghelyo, ang kapangyarihan, kan kagurangnan sa natura o sa mga dinalang, na kung saan ang sa iyong kapangyarihan na papailing na siya bakong ordinaryong tao, kundi na dara-dara ang kapangyarihan kan sa iyong Ama, tanganing ano man na mga bagay na pwede niyang gibuhon, tanganing magkusog at itong pagtubod, gigibuhon niya. Kaya may bigasabi sa philosophy, manungod sa mga milagro, na kung may milagro ginigibo ang Diyos, yun ni ang pag-suspend kang epekto kang natural law o yung pigaapod na mga deyes kang natura, kang siyensya, huli man sana sa upper o higher purpose ka nasabing pag-suspend. Kaya digdi, ano ang pig-suspend na scientific law? So, batas kang manungod sa pag-sync o day paglataw o irarom kan sarong bagay kung iguanin mas higher force, no? So, may bagyo, pwedeng mag-sync ang sakayan, no? Alagad ginibo ni Kristo, dahil niya binundo niya, so nagagalit na alon o nariribok na danaw kasi nagkalma. Ordinaryong tao, dahil kan makakagibo. Kaya, ano ang dahilan tapig pailingin ni Kristo? Panganing magtubod sa mga disipulo na siya aki ng Diyos. Ikaw siyang kapangyarihan na dahi kaya ng ordinaryong tao. Kaya kung ang mga disipulo na hiling ini, nag-apot sinda, tanong iya ini, ibang iya ining tao, taigwa ng kapangyarihan sa mga natura o kalikasan.
kung ang kagurang ni Kristo nagpapailing kay ni, kita ng mga nagtutubod sa iya, nakakapagpangadyi ng mga bagay na imposible. Itong bako man siguro parte kang natura, alagad pigahagan ta. Halimbawa, ang pagpatawad. Dagolan sa mga tao, ang pigagad nila, makapagiganti sila, makabalos. Alagad, kung tawag kita kang grasya, kang balayos sa paginin pangadji, makakayat tang isuspend ang satong dagit, tangani makapagpatawad sa iba. Malingawan ang ginibong sala, and pareho ka mo na nagbabaagonin pagiling na siguro sa ibang panahon na kailangan mong magbalos, but for the sake of God, pigalim ito sa imo. Nagkalma ka sa imong namamatean, tanganing sa ngaran ni Kristo, matawan mo kay maray na maray na pagiling o pag-interpretar kat pagkamot ng Diyos na kung tawas ng masusunod, magigibo. Ang natural na tendency is to get even, no? O pwede pang magsobra, makalamang ka pa. Kaya there are also situations in our life, lalo na sa mga feelings ta, mga emosyon, mamatean, na arog kang pag-suspend ni Jesus kang natura for the sake of the faith. Kita man, pwede man isuspend, pagpasensyahan ang mga bagay na kailangan ikalma, tanganing maiwasan ang greater damage. Halimbawa ang violensya, halimbawa ang lack of pagmagno, pagkamot. Tayo nangyayari kung tao dahil namibida ng Diyos. Alagad kung pigtutugdo kang Diyos, sa uman sa nang ginikanan ta, sa uman sa nang padudumanan, why should we kill each other? Why should we hate each other? Bako baka dapat na magkaminautan, as in magpinarabangan. Pamibig ka mga tugang, tanganin sa koan sa indong atang, mga kumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon malugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. O Diyos na nagpakani kong maghimo, kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibig kami, warasan na ulikan mga banal na atang,
maging maninigo sa mong paglingkod, uli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan at sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sinakakaligtas. Nadanay asi minsan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran. Siring na ika ang naglalangkan tao, ika man ang mabuoto na nagbago, huli ka na aki mong namumutan. Kaya matanos sa nang naglilingkod sa imo ang mga dinalang mo gabos, tama sa nang nag-uumo sa imo ang mga tinubos mo. Asin, saro ang pusong nagrurukyaw sa imo ang sa imo mga santos. Kaya kami, kaibakan gabos na santos, nagsisilibrar sa danay na magayagayang pagpahayag ng pagtubod, nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos Diyos ang ning mga mahugbo. ang Ang langit langit asin daga, sindaga, panukan sa imong kamarawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Urang daning kadang-kadang banal, barabad ng gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng ambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak at sindugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuanin tinapay, si magpasalamat, binaakini, asin tinaot sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa ino. Siring man makapamanggis, pag-ayaw man kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamagabos, sin mag-inom kaini, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabaloson para sa indo, sin para sa dakol, pagpatawad kan makasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagdubod, Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ika magdatong. kaya kami nagrurumdaman sa iyong pagkagadaan, sin pagkabuhay diwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan, kaning tinapay nin buhay, singkalis, singkaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mong magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nagkikimahira kami na nag-aarang, kami nagwapakinabang, kang hawak kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilang ng kinabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mga Santo Papa, si Leon, sa mga Obispo, si Joel, si Gangabos na klero, si Ringman, giramdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat, urog na itong pinapamibi, ginigirumdom sa misang ini, sinanggabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kiraki kami gabos, namibig kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Udas Tadeo, singgabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo ko, kanigong maging kay raskan buhay, daing kasagkoran, mag-umaw asin pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakaman, kapag kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos gagalangan, sin kamarawayan, sa gabos nakapanahonan, kan mga panahon. Nadukdoan, kan mga nakakaligtas na togon, pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo.
mangyari ang buot mo sa dagaan siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa mulya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nakakasala sa mulya. Hari Kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tangani kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani talingkas sa kasalan, sinmandigtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa moong paraligtas na sa Jesucristo. Pulita sa imo ang kahadayan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan, inbabagani ko siya mapatuninong asin magkaborunyog, sosog sa imong kabutan, ka nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan kang kagurangnan mapasaindo, sagod paman, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan katuninongan. Peace be. Kordero Pero kan kan Diyos. Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, taawi kimangin katuninongan. Kuya, sa Kristo, ang Kordero kan Diyos, kapangyarihan sa natura, sa tuyang buhay, pinapailing, tanganin kita magtubod sa iya, siya hali sa Diyos. Sa Kordero kan Diyos, nagpaparang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan na may ibig kami na ang banal na sakripisyo sa mong dinulot at sin pinakainabangan. Buhayin kami tanganing kaibang mo sa danay na pagkamuot. Magtaw kami kanbunga na nagbagdadanay sa God paman. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mag-remind lang ako itoon po kita sa Katedral Kasudma, so nag-aragi sa Jubilee Door, asin so bendisyon na Ali Santo Papa for plenary indulgence. May kasabay po itong pangadji, no? So, kay Puanda, sa laog kibainting aldaw, before or after, kanasabing blessing, kay po na nagkumpisal kita, nagkomunyon, kasi nagpangadji kan tulong pangadji para sa intention ng Santo Papa. Sarong Our Father, sarong Hail Mary, sarong Glory Be. Para mapakinabangat ta kay lubusan, gigibon ta po itong mga requirements na yun. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. kondisyonan ang punon kamo kan Diyos na makakaman ang Ama, ang Aki, sinang Espiritu Santo. Amen. Dinuduto na ang banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life